kerina kekelengen kami i japa pe kita ringan. I bas paksa enda ngataken bujur kal kita man Tuhan Dibata si mada gerejana, i bas penemani Dibata nandangi kerina pelayanen-pelayanen i tengah-tengah gerejana, i bas paksa enda. Iberekenna kesempaten man banta lako banci si bengketi me Pekan Kebaktin Keluarga i bas tahun 2023 enda. Kekelengen kami kerina, rikutken tema tahun pelayanan GBKP tahun 2023 enda, e me kap jemaat menjadi pelaku aktif i bas pelayanan, si ngajuk kita kerina selaku warga GBKP ikut ersada arih ras pe proaktif i bas pelayanan gelah reh ulina ras ernanamna kita ndahiken dahin si payo guna mendukung pelayanan i tengah-tengah gerejana. Kekelengen kami kerina, sope denga ipeseh kami, i bas kita ngikuti Pekan Kebaktin Keluarga i bas wari si pemena enda. Gegeh e tetap palasna rehna i bas Dibata nari, mari sipindo i bas pertotonta ras kita kerina ertoto. Ngataken bujur kami keleng ate Bapa si nemani kami. Atanken kami erbelas kerna Kam, Tuhan. Wari si pemena enda nambahi semangat man kami kerina, membekali kerina keluarga-keluarga kami, gelah kami nggejapken ras pe memiliki tanggung jawab mewujudken dahin pelayanan i tengah-tengah gereja, Tuhan. Ngerana Kam Bapa, pasu-pasu kerina kalak si ngaloken ras channel YouTube kami enda, gelah banci ernanam erguna man kalak si ngikutisa. I bas Kristus enda pengarapen pertoton kami. Amin. Perpulungen kekelengen kami, Kata Dibata si menjadi perenungen i bas Pekan Kebaktin Keluarga, i bas wari si pemena enda, erpalasken Epesus pasal 2 ayat 1 seh ku bas ayat 10, iogeken kami kata enda man banta kerina. I bas paksa si lewat, erkiteken salahndu ras dosa-dosandu, mate pertendinndu. Paksa si e nai iikutkenndu kebiasan doni si jahat. Iikutkenndu peminpin penguasa-penguasa si lit i bas awang-awang, e me kesah si genduari erdahin i bas kalak si la nggit erkemalangen man Dibata. Situhuna kita pe nai bali nge ras kalak enda, kita nai nggeluh rikutken sura-suranta saja, janah sidalanken si sentudu ras sura-sura kulanta ras ukurta. Sue ras biakta, kita pe bali ras kalak si deban patut ngenanami pernembeh ate Dibata. Tapi perkuah ate Dibata la ersibar janah mbelin kal keleng atena man banta. Seh maka asum kita mate i bas pertendin erkiteken salahta, ipegeluhna kita mulihi radu ras Kristus, erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin. I bas persadanndu ras si Kristus Yesus, ipekeke Dibata kita ras Kristus, janah ipekundulna kita ras Ia i bas ingan si meganjang. Si enda ibahan Dibata gelah seh rasa lalap icidahkenNa kiniulinNa si lanai lang-lang kal belinna, e me lias ateNa man banta i bas Kristus Yesus. Sebab erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin. Erkiteken tek kam man Kristus labo bekas perbahanenndu, tapi pemere Dibata kap e. Labo ulih pendahinndu e, e maka labo lit dalanna ise pe muji bana. Tinepa Dibata kap kita i bas persadanta ras Kristus Yesus, ijadikenNa kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli, si enggo leben irencanakenNa gelah sidahiken e. Enda me Kata Dibata si iogeken kami si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti Pekan Kebaktin Keluarga wari si pemena enda, alu tema Jabu si Ndahiken Rencana Dibata. Mejuah-juah ras damai sejahtera nemani kerina kegeluhenta, kekelengen kami. I bas kita enggo lit keluarganta. Keluarga e adalah harapan dan tumpuan keinginan yang boleh kita bentuk dan persiapken guna nehken kai si isura-suraken kita. Berbagai daya dan upaya si ilakoken manusia gelah banci kai si menjadi keinginan ras impian setiap keluarga, enda kerina keluarga-keluargata lit target si man dalanenken ras si man capenta. I bas mencapai target guna nehi sura-suranta e, tentu banyak hal yang dilakukan oleh keluarga-keluargata kerina. Salah sadana si persiapken kerinana perencanaan alu matang i bas keluarga e, si persiapkan kebutuhan-kebutuhan perdalanen jabuta, kebutuhan pendidikan anak, kebutuhan kesehatan anak, ras pe kebutuhan-kebutuhan si debanna si enggo menjadi prioritas utama si wajib ntah pe idalanken setiap keluarga si lit i bas doni enda. Itu hanya sebagai gambaran. Tapi guna mengimani ras mengingat kembali bahwa keluarga yang kita miliki saat ini bukan berarti keluargata e ate-ateta saja bagi sura-suranta si dalinken, tapi keluarga e ternyata memiliki kontrol yang sangat jelas dari Tuhan untuk dipersiapkan perjalanan kegeluhenta. E maka adi sioge i bas Jeremia 29 ayat 11, ikataken Dibata i je man bangsa Israel e mekapen, kerina rancangan yang sudah Tuhan persiapkan bagi kehidupan bangsanya adalah rancangan damai sejahtera, bukan rancangan si maba kecelakaan man bangsana. Setiap rancangan Tuhan man bangsa enda adalah rancangan terbaik dari karya Tuhan yang Dia persembahkan kepada bangsa yang Dia kasihi. Artina kekelengen kami, i bas keluargata pe, Tuhan memiliki peran yang sangat penting kedudukenna, lako banci enda memanggil keluarga kita, membekali keluargata, gelah seh bagi si isura-suraken Dibata e banci silakoken. Sura-sura Dibata e si enggo ipatronkenna, irancangna man banta, semua itu untuk membawa dan menjadikan keluarga kita menjadi keluarga yang baik di mata Tuhan. Ernana man sekelewetna, janah teridah ulih daripada keluarga yang dirancang oleh Tuhan itu adalah memberi dampak ntah pe rusur si kataken, "Jadi sira ras teranglah kam," seperti khotbah Yesus dalam Matius pasal 5. E maka i bas perikopta enda, lako banci menerima panggilan Tuhan terhadap keluarga kita. Uga kita enda menjadikan keluarga itu sebagai wadah terkecil, bagian daripada kehidupan yang lebih kecil dan spesifik ka ia, e mekap keluargata enda, uga maka banci keluarga e jadi sira ras terang. Uga maka keluarga e banci ndahiken rencana Tuhan. Ini bagian panggilan keluargata, bagian tanggung jawabta. Gelahna i bas kita memasuki Pekan Kebaktin Keluarga wari si pertama enda, gelah ula kita merancang keluargata enda rikutken kemauan dan keinginenta secara pribadi, tapi menghadirkan rencana Tuhan lako banci si kombainkan dengan rencana kita. Kita selalu ersukuten man Tuhan, gelah kai si isura-surakenta e banci isempurnakan dengan cara Tuhan bekerja, memberikan rancangan damai sejahtera bagi si enggo ipadankenNa man banta kerina. Guna nehi si e me, i bas kita memasuki pekan kebaktian keluarga i bas wari si pemena enda, adi si pepayo i bas kitab Epesus pasal 2 ayat 1 seh 10, lit dua bagin si angkatken kami i jenda lako banci menggumuli dan merenungkan firman ini. Si pertama adi si oge ayat 1 seh ku bas ayat 7. I jenda mengingatkan kita adalah tentang anugerah keselamatan. Engkai maka sialoken anugerah keselamatan? Karena hidup kita pernah memberontak kepada Tuhan. Hidup kita pernah terkungkung, terbelenggu oleh dosa. Kai pe labo ngasup nyelamatken, membebaskan kita dari keterikatan dosa e, siakatan kita menerima anugerah Allah. Anugerah Allah itu dalam wujud keselamatan si iberekenNa man banta kerina, gelah kita i bas ngaloken anugerah keselamaten e uga teridah tergejap ernanam i bas kegeluhenta ulih kiniersadanta ras Kristus Yesus. Kalak si tetap ersada ras Kristus Yesus dalam menjalani kehidupan dalam kondisi apapun yang dialami dalam kehidupan kita, la berubah pengharapan yang kekal yang kita miliki, yang sudah Tuhan anugerahkan kepada kita. Uga pe kondisi kegeluhenta, uga pe ketidakberdayaan kita, uga pe dalam situasi kehidupan dan ketidakmampuan kita, karena anugerah itu sudah kita terima di dalam hidup kita, kita kerina sebagai anak-anak Dibata, kita enggo iselamatken memiliki nilai yang lebih daripada kehidupan yang dibelenggu oleh dosa. E maka i bas ayat 1 seh 7 enda mengingatkan kita erkiteken anugerah itu sudah kita terima, la banci lang sipersiapken dirita secara pribadi, sibekali jabu-jabuta kerina, uga maka kita mempersembahkan satu perbuatan yang baik di mata Tuhan. Satu perbuatan, satu sikap kegeluhen orat nggeluh si payo si jadi persembahan si nggeluh merespon karya keselamatan yang sudah Tuhan anugerahkan kepada kita. Uga bentukna perbahanen si mehuli si banci silakoken kekelengen kami, hiduplah dalam iring-iringan iman yang berbuah yang harus kita nyatakan. Ulih kiniteken si lit i bas kita e, kita bisa berbagi daripada dampak iman yang kita miliki, menguatkan orang lain, menguatkan keluarga kita, memberi rasa yang berarti untuk membawa orang kepada Kristus Yesus hidupnya dan lain sebagainya. Artinya, dampak iman yang kita miliki, orang lain juga akan mengenal Kristus dengan baik. Ulih kiniteken sebagai erta si meherga si lit i bas kita, erbahanca kalak si deban pe megegeh nggeluh ras Dibata. Enda me bagin si pemena perlu menjadi perenungen si mbages. Bage ka pe bagin si peduaken, ayat 8 seh ku bas ayat 10, i bas pasal 2 i bas kitab Epesus enda. Kita berbicara siapa diri kita ini. E me kita kerina adalah anak-anak Dibata. Orang yang sudah diperlengkapi, orang yang sudah menerima kebaikan Tuhan. Uga ulih daripada kiniulin Dibata e man banta kerina, bagi kai si iarapken Paulus man perpulungen Epesus bahwa ndube kam kalak si la tek man Kristus, genduari kam enggo nandai Dibata i bas kinitekenndu. Artina, perubahan statusta dari orang yang durhaka di mata Tuhan menjadi orang yang hidup bersama Tuhan, tentu lit enda ulih si banci sicidahken. Kita kerina enda enggo bagian ataupun milik Tuhan. Akibatnya yang terlihat i bas kegeluhenta e me kap kerina si ilakoken kita ras anak jabuta bagi si ngena ate Dibata. Ini dampaknya orang yang hidup bersama Kristus. Hidup kita di dunia ini bukan selalu kita melakukan apa yang dikehendaki oleh dunia. Tapi kita boleh hidup di dunia ini, tapi kita milik Kristus dan menjalankan misi Kristus di dalam hidup kita. Alu bage, enda me si jadi perenungen si mbages. Sebab i bas doni inganta tading enda, i bas doni enda, kai kap si terjadi genduari? Dunia ini butuh orang-orang yang mau hidup bersama Kristus, butuh orang-orang yang mau menjalankan misi Allah itu. Seri ras keluarga Nuh si enggo iserapken Dibata, si enggo isuruh lako banci menjalankan misi Allah bagi dunia ini. Enda banci sioge sebagai bandingenna i bas kitab Kejadin 7 ayat 1 seh 5. Kai si iperentahken Dibata man Nuah? Perentah itu untuk dilakukan, amin pe melakukan perentah itu di luar logika manusia. Tapi perentah Tuhan man Nuh enda rikutken keluargana kerina, lako banci menjalankan, mengawali misi Allah untuk melakukan pembaharuan terhadap dunia i bas paksa e. Jadi keluarga si ipakeken Dibata lako nehken sura-surana, e me kap keluarga si tetap erkemalangen man bana. Nggeluh pe ia i bas kinilabujuren i bas paksa enda, tapi imannya tetap terjaga oleh kesetiaan dan kepercayaannya kepada Tuhan. Tentu enda pe ningetken kita kerina. La lit alasenta ngatakensa doni enda pe labo payo, uga ban, langa bo kita malaikat. Adi doni enda denga kita biakna kin nge bage, langa bo lit jelma metunggung ninta. Tapi zaman Nuah mengingatkan kita, seburuk apa dan sekotor apapun dunia tempatnya tinggal ketika itu, tapi dia tetap memiliki iman yang terpelihara. Doni enda perlu kepeken ipelimbarui Dibata. Dengan cara apa? Dengan cara melihat bagaimana orang yang masih setia dalam kehidupan yang serba komplit i bas paksa enda. Jadi, i bas kesetian geluh i adep-adepen Dibata enda bagi Nuah, dia mampu mempertahankan hidupnya dengan iman kepada Tuhan. Dibata idahna e kerina. E maka misi penyelamatan dunia dia pake melalui keluarga Nuh. Sope denga ipelimbaruina, ikernepkenna kerinana. Tapi cikal bakal untuk melangsungkan kehidupan di dunia, dia pake orang-orang yang percaya dan setia, ras pe berperilaku si mehuli adep-adepen Tuhan. E me kap keluarga Nuh. Bage ka pe kita i bas paksa si genduari, kita melihat dan belajar dari keluarga Nuh. Nuh i bas ia ngaloken kai si iperintahken Tuhan, dia ikuti. Kai maka ikutkenna? Erkite-kiteken tandaina Dibata e alu mehuli. Erkemalangen ia man Dibata. Tehna bahwa segala sesuatu yang sudah Tuhan harapkan dan perintahkan bagi kehidupan manusia tidak pernah mencelakakan setiap orang yang setia melakukannya. Bagi si kataken i bas kitab Jeremia 29 ayat 11. Enda me si menjembatani Nuh lako banci merespon apa yang disampaikan oleh Tuhan kepadanya. E maka erpalasken kata enda kekelengen kami kerina. Kai nge si menjadi perenungen i bas kita ngikuti Pekan Kebaktin Keluarga i bas wari si pemena enda? Salah sada si perlu si renungken emkapen kita berefleksi dari firman Tuhan ini adalah kita perlu kembali merenungkan sedalam-dalamnya. Kai kin si tuhuna ibereken Dibata sada keluarga guna banci sialoken ras sinanami, sibentuk ras hidup dalam keluarga itu? Enda perlu jadi sada evaluasi man banta. Kai nge si tuhuna sura-surandu, Tuhan, maka banci iberekenndu keluarga kami bagenda rupana? Keluarga enda kai nge si tuhuna sura-sura Tuhan lako banci aloken kami? Kalau kita merenung lebih dalam lagi di dalam kehidupan jabuta kerinana, sura-sura Dibata emkapen uga maka arah jabuta kerina, Dibata memiliki keinginan dan memiliki tujuan yang jelas. Uga maka keluargata e bagian yang dipercayakan dan yang sudah Tuhan pilih untuk melaksanaken ras ndalanken sura-sura Dibata. Ndalanken sura-sura Dibata enda la pediat Dibata kal kepeken kita nggeluh rikutken kemampuanta, rikutken pemahamenta. Tapi ketika Tuhan memiliki tujuan yang jelas terhadap keluarga kita, Tuhan bekali, Tuhan perintahkan, Tuhan iring kehidupan kita, sama seperti keluarga Nuh. Perintahken Tuhan ia, kerina si iperintahken Tuhan e ilakoken, maka tergejap ada kemahakuasaan Tuhan yang mengajar ras memampuken kita ndalanken perintah Tuhan. E maka man banta i bas kita ngaloken kata enda, tujuan Tuhan setiap keluarga orang yang percaya ada. Kai tujuan ras sura-sura Dibata man banta? Gelah kita ernanam, gelah kita banci ngelakoken rancangan yang sudah Tuhan persiapkan bagi keluarga kita. Kai tanggung jawabta i bas kita ngaloken tujuan Tuhan untuk melakukan misi Allah di dunia ini? Tanggung jawab kita adalah sama dengan Nuh. Respon, lakukan. Walaupun ketika kita melakukan perintah Tuhan itu di luar logika dan nalar manusia, tapi kita melakukan perintah itu karena kita tahu perintah itu tidak pernah membahayakan hidup kita. Tapi rancangan Tuhan selalu menghadirkan damai sejahtera. Benahi dirita, pesikap anak jabuta, gelah keluargata e jadi keluarga si banci ndahiken sura-sura Dibata i bas doni enda, Sangap jabu si erkemalangen man Dibata. Sangap jabu adi banci denga kita nehken sura-sura Dibata. Sangap jabu sebab kalak si ndalanken sura-sura Dibata arah jabuna, selalu Tuhan rancang dan iring perjalanan kehidupan keluarga kita. Selamat mengikuti Pekan Kebaktin Keluarga wari si pemena. Tetap semangat man kerina anak-anak Tuhan, gelah semangat e erbahanca kita reh gegehna, ras reh tedehna ateta i bas ngaloken ras ndalanken sura-sura Dibata. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Ajar kami melakukan kehendak-Mu, Tuhan. Pakeken kami kerina si erdahinndu, keluarga-keluarga kami, gelah jabu-jabu si enggo ipilihndu, si enggo iberkati Tuhan, ngasup ndalanken rencana Tuhan i bas kegeluhenna. I bas Kristus enda pertoton pengarapen kami. Amin.